Si zot ena bann fet pou ale, eski zot pou al dan sa fet la oubien zot pou vinn dan laprezans de Die? Mo ena enn biznes ki mo pe roule, dan gramatin bann la dir mwa reste depi tar. Bann la koz foutar, mwa wi, ou ferm boner, ou sesi, ou sela. Mo dir li dan dimans mo bizin al legliz. Kas pa sa ki inportan la, zot konpran? Kas pa kapav pli inportan ki zot fami. Mo frer, enn leson ki mo'nn tire, ena dimoun dir mwa pa koz mo frer, mo koze parski se bann experyans ki mo'nn pase dan lavi. Amen. Mo pa'nn gagn letan pas letan ek mo frer, mo'nn travay, mo'nn parti, mo'nn fer boukou travay de Die. Wi, mo'nn larg mo fami, mo'nn ale. Me selman, mo pa'nn donn letan mo frer. Mo'nn travay, mo'nn edike boukou. Kan mo frer inn ale, mo realize zame mo pou gagn letan ratrape. Eski ena kikenn dan zot lavi, kiksoz dan zot lavi ki zot kapav fer? Bondie pe dir zot fer, zot pa pe fer. Parski kan sa dimoun la ale, zot pa pou kapav ratrap letan. Zot konpran? Zordi, kan mo ena laboutik, mo ena enn laboutik, mo roule, mo al inpe boner parski mo bizin get mo papa, fer li bwar, tousala. Ar mo mama, li pa pou bwar, mwa, li pou bwar, mo donn li so dile, so manze. Me kan bann dimoun kritik mwa, laboutik la pe ferme boner, kone ki mo dir zot? Mo ena enn sel papa. Laboutik la, 10 laboutik mo kapav gagne apre. Me enn papa, enn mama, mo pa pou regagne. Mo'nn perdi mo frer. Mo'nn perdi mo frer. Enn lot frer pa pou kapav separ mwa akoz so ser. Me mo frer ti pou separ mwa dan sitiasion. Zot konpran? Koumsamem Zezi, li'nn mor pou zot. Satan pa pou kapav mor pou zot lor lakrwa. Satan, li fisan. Satan pa kontan nou. Satan deteste nou. Satan anvi touy nou. Zot konpran? Ninport kouma, ou rapel enn fwa ti dir sa, Amrita, ou pe sot sime, ou ekout ti zanfan, enn bis marke. Amen. Enn bis marke tap ar ou, me Zezi inn separ ou. Lediab, li la pou devore, zot konpran? Pou touy zot, ninport ki zafer. Zot rat enn ti moman avek Bondie, zot pou trouve kouma zot pou tann enn ta problem vini. Se sa ki nou bizin sakrifie nou. Me Zezi, li'nn pran sa lor lakrwa. Li'nn dir, "Mo pou mor pou mo zanfan." Amen. Momem mo realize ena boukou de mo fami mesan anver mwa. Amen. Me selman kan inn ariv zot problem, mo leker pou zot, mo plore pou zot, mo priye pou zot. Lerla mo dir, "Zezi, mo konpran twa, kifer to kontan sa lemond la. Mem lemond li move, Zezi inn mor pou zot tou." Zot ena enn swa pou aksepte Zezi ou pou pa aksepte li. Zot konpran mwa? Nou, nou'nn aksepte li, dakor. Me kanmem sa, nou bizin pa viv dan lepese. Me ena zanfan Bondie, nou tou zanfan Bondie, zot pa aksepte Die Toupwisan. Lerla mem Satan pran zot, fer tou seki zot le. Enn misie deor, dakor, a lexteryer, li'nn fer li vinn enn alienn. Li enn imin, li'nn koup so lalang, li'nn fer li vinn maron, li'nn fer so lizie vinn nwar, zot vinn koumadir alienn koumsa, zot pe konpran? Mazinn zot kouma lemond inn vini. Zot nepli kontan kouma Bondie, kan li montre ou so foto kouma li ete. Zoli garson, akter koumsa, li fer li vinn enn alienn. Kifer lediab pe met enn bann zimaz dan zot latet. Sa boug la vinn vilin, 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 e li panse li enn pli zoli ki tou. Ou per kan pou get zot koumsa. Me se lediab ki fer zot panse zot bizin sanz zot. Enn ta tatwaz, enn ta pike isi, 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 laba. Me se lediab ki fer sa. Zot konpran? Zot kone, mo ti pe get enn dokimanter, li dir twa kan to met pouli, mo ti pe met pouli avan, amen. Li dir twa pouli la, li reprezant enn laprostitision dan lemond spiritiel. Enn de trwa ser dir mwa, tir sa pouli la, set, wit kou sa pouli la kase, disan sorti dan mo nene kouma. Mo remet li, mo remet li, mo remet li. Enn zour, enn ser dir mwa, pa met sa, li pa bon. Mo dir li, non, dan Labib inn mete isi, isi, laba. Me kan mo al fer enn resers, li dir twa kan to met enn pouli, to enn prostitie dan lemond spiritiel. Zot konpran? Zour mo'nn deside pou tir pouli la, tristes dan mo leker, parski ti paret zoli dan nene la. Zot konpran? Enn ti briyan, mo bien kontan li. Me selman, boukou kiksoz ki mo pa ti pe gagne, tou inn revinn ver mwa. Zot konpran? Alor, ena boukou zafer, par exanp, kan zot met brasle, bann patli dan zot lipie, li reprezant lesklavaz. Amen. Li zoli, mo kontan li, mo kontan met li. Lontan kan ti pe fer, kan pa ti ankor konverti, met sa, gling, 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 mo ti kontan tann sa son gling, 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 gling la, mo marse zis pou tann gling, gling. Me selman li pa bon. Enn bann zafer ki nou mete pa bon, zot konpran. Alor, nou bizin veye ki nou mete lor nou. Ki bann kiksoz, ki bann mark nou mete lor nou. Amen. Zot kone ki mo ti pou dir zot zordi, le sakrifis. Bondie anvi enn pep mintnan ki sakrifie, parski nou dan bann dernie, dernie tan. Eski zot pre pou sakrifie pou sa Bondie la? Amen. Sakrifie an term darzan, an term zot manze, an term seki zot pe mete. Amen. Parski se enn tanp, hein. Zot lekor se enn tanp. Si zot pa prezant li bien, dimoun pou panse ki, zot konpran, pou ena, li vinn koumadir enn, par exanp, enn akt sexiel. Amen. Nou sipoze ena akt zis avek nou madam, nou misie. Me kan nou fer li avek boukou dimoun, nou vinn koumadir enn prostitie. Zot konpran? Li koumadir Zezabel. Me selman nou, kan Bondie, le Sintespri li dan nou, mintnan nou vinn enn holy temple. Zot konpran? Nou tanp, li enn holy temple. Se pou sela, kan nou pe kit isi, sipa nou pe al dan bann plas, bann dimoun pe gete, bat kart, tousala, zot invit bann lespri pou rant dan zot tanp. Zot pe konpran? Sa bann lespri la, mo pou dir zot, bann dimoun ki konn get kart, ki konn get diri, tou sa bann zistwar la, zot konsilte lespri mor. Zot apel bann dimoun, bann lespri, bann diabolik mor. Sa bann la dir ou enn de trwa zafer. Zot konpran? Me kan zot al konsilte sa bann lespri la, sa bann lespri la swiv zot. Ena enn sakrifis ki arive kan zot pe al konsilte sa bann zafer la. Se pou sela dir zot, parl an lang, res dan laprezans de Die. Parski kan zot sorti dan laprezans de Die, zot al rod enn lot plas ankor, zot invit bann lespri pou swiv zot. E sa, lerla zot gagn bann move rev, zot gagn bann zafer ki trangle zot aswar, zot gagn bann zafer ki ena relasion ar zot aswar, tousala, zot pe konpran? Li tre inportan ki zot gard zot prop. Alor, kouma pou gard nou prop? Si zot pe gagn enn semenn an konze, gard enn semenn la pou gard zis dan laprezans de Die. Mete minwi ziska 3 er dimatin, mo pou priye, mo pou fer lwanz, ladorasion, mo pou sante pou mo Bondie. Sey fer li enn semenn. Amen. Lontan, mo ti pe fer li toulezour. Mo pa koz zot, pandan 5 an. Mwa ek de kamarad, nou ti pe priye, priye. Minwi a 5 er dimatin, nou pa rat enn zour dan sa 5 an la. Amen. Ziska mo'nn vinn Moris, enn bann zafer, me selman, li tre inportan ki nou gard sa routinn la. Amen. Zot bizin vreman gard zot prop dan laprezans de Die. Enn sakrifis inportan. Kouma ser, gard enn zenn pou garson. Met 21 zour, Bondie, mo pa pou manze 6 er dimatin ziska 6 er aswar. Apre 6 er aswar, pran enn mil, dapre ou lasante. Gard sa pou zanfan. Par exanp, enn lexanp. Zot pou trouve premie zour ki zot zene, zot pou trouv boukou zafer pou arive dan zot lavi. Amen. Se vre ki zot pou santi zot inpe feb, inpe, li pa pou parey kan nou manze, me zot pou trouv boukou kiksoz ki pase. Se sa bann sakrifis. Kan ou pa pe manze, se enn sakrifis ki ou pe fer pou lekor. Ou konpran? Selman zot fer enn zenn dapre zot kapasite. Zot pe konpran? Ena dimoun ena gastrik, zot pa pou kapav fer 40 zour, 21 zour for for. 3 zour, 2 zour, 2 er tan, 5 er tan. Zot konpran? Fer li pou garson, fer li pou zanfan. Amen, fer li pou bolom. Me selman, li tre inportan ki nou gard Bondie an premie. Lavi, li pa difisil, lavi, li difisil. Amen. Me avek Bondie, kan zot donn sa burden la a Bondie, a Zezi, zot pou trouve zot pou kapav pas dan sa difikilte la avek, zot pou kapav plor inpe, zot pou kapav disappointed inpe, dekouraze inpe, me selman zot pou remet zot debout. Amen. Bann eprev ki boukou dan zot inn pase, mo konpran li difisil, boukou difisil. Me selman, Die, li'nn swazir sa bann eprev la dapre mision ki zot ena pou li. Mo osi, bann eprev ki mo'nn pase, se dapre mision ki mo ena pou Bondie.